Bismillahir Rohmanir Rohim. Arkan Times or torfóttun ehón soledde hálotor uore osol zoruriya main point kessú loiyóre interview aññí óiyi de Arfat Khan. Interview mazé fúañti asé añárar Rohingyar uggúa activist murubbi Ku Kyaw Soe, zibáye yar ageyó BBC mazé Rohingya koumor babute soille de zulum ókkolor babute duniyaire zanail de asé. Ar ehón soledde Bangladecór Rohingya refugee kemor hálotor uore interview loicó onorare zanaibólla toiyar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí Ku Kyaw Soe, Balukhali kemottí. Ere ehón Arkan Times ottí añáre mouka diyé, alhamdulillah. Ki de ehón ongoing situation, kemor hálot, refugee ókkolor hálot babote kessú sual goijjé, inor juab dibálla Allaye toufik dile ummid gorir, kessú hoiyum. Ar Arkan Times ore yó beca beci cúkuriya, añárar guzoredde hálotore itarar zoriya Arkan Times e fusár gori duniyaire zanai dedde yián beca beci cúkuriya. Tarar furosot nai de enti time diyóre añáre sual juab goriyóre dase kessú hálotore zaniyóre koumore zanai dibálla, duniyaire zanai dibálla kucíc goredde yiánor uore beca beci lak lak cúkuriya. Añárar murubbi Ku Kyaw Soe sáb ehón hás goríyore Bangladecór NGO agency ókkol Bangladecór hókumot só miliyóre zibáre Joint Access Verification hoiyóre nam di Rohingya refugee ókkolore documentary hísafe family list, góror hagos loiyóre ar smart card, ID card ókkol neelai dedde asé. Yián noiya goríyore kiyólla gorér ar keén gorí gorér, yián ekká onor torfóttun zaintam sair. Ji, añár zeddur assessment, añáttu zeddur knowledge asé, yiánor uore base gorí aññí onorare hoiyum, hoi zaiyum. Óite fare añáttu ere ofuron táile táibo, beci óiye táile táibo. Te añár zeddur knowledge asé, añár zeddur assessment, yiánor uore hoi zaiyum. Foila nombor, íba gorónor wajá ki yar age de uggúa goijjé, biometric buli hoi, golimottor uggúa goijjé. Íba loiyóre íba gorónor wajá ki óiye hoitó gile, Bangladesh government e hoódde ki, total Rohingya refugee 12 lak foijjonto hoór. UNHCR uggúa estimate gorédde íbar mazé ki hoór, 10 lakor bútore en hoór. Baade Borma government e hoódde ki, 4 lak ar de 7 lakor bútore. Edinna Bormar dutiya nai jai union dui hoiye de ere yó, 4 lakottí 7 lakor bútore, yar baade óile añára no buzzum, kiyá añárattú list asé, en hoiye. Tóile zettót bec ar de hom loiyóre yián loi zettót tana geza óiye, te yá joint assessment, joint exercise buli hoiyóre, ziba verification gorér, ibar mazé Bangladesh government loi, UNHCR loi uggúa MOU goríyore, understanding loi, memorandum of understanding goríyore, kessú muddar uore tara ettefak óiyore ham íba gorér. Bangladesh government or torfóttu yó manúic asé, CIC hoó ya immigration department hoó, enti kessú manúic ókkol asé. Ítara yó fúañti asé, etolla joint exercise buli uore hoódde. Foila cúrut ki gorér hoitó gile, tara foila cúrut ziba ID card mari di, íba loi ar de ekkán FCN hoódde family counting number olodde card, e diniyan loi zettót mazé héçe foóñse goi manúic, foóñsile mottor hítarar furan list algaiyóre, ekkán fact sheet buli hoiyóre niyalai di. Yiánor mazé age foto hoón maijjé de, ekzone hoón maijjé de, ín de uçí aiyé. Híyantti zaiyóre arekkán mazé zaiyóre ki hoódde, verification. Híyan mazé zaiyóre ki fusár gore goi hoitó gile, one hon zagar, Bormar hon zagar, aiccó hotte, ar tor baf hon zagar, tor ma hon zagar, tor dada dadi hon zagar, toi tor nana nani hon zagar, toi tuñí hon zagat óiyo, hore, honnanti aiccó. Endilla nizor bou ziba asé, íba yó, hé, íbar eda hotte yó héndilla, farar nam ogaira fusár gorí, fusár gorí, ín beggín lekí baade, arekkánor mazé dibára, yíanor mazé ki lode hoitó gile, ei nizor onor saf loibo, baade ei sukor dase foto loibo, nizor personal foto loibo, góror family foto loibo, ín loi baade, yían ki abbar foto za fore hoitó gile, quality control buli hoi, ín sóiyi ne, óiye ne no, recheck goríballa yían za fore. Yíanti zai baade ki ói zadde, documentary buli hoi, yíanti diyan hagos niyalai di. Ekkán ID card, zon foti foti 12 bosór lóti uore mikká, ar ekkán family tiyar ekkán foto loi sáte ekkán hagos. Foila cúru, itarar ki faida ór hoitó gile, UNHCR de Bangladesh government or ki faida ór hoitó gile, accurate data uggwá neeli aiyé de, manúic total hodún óibo de yián. Kar bec maijjé de híin ó sobut ói zargói to, te ettúre data uán neeli aiyé manúic hodún ódde yián. Dusára nombor arekkán ki gorér hoitó gile Bangladecór manúic age góli accíl de íba neeli zargói, íbare strongly check gorér. Ziín sóiyi Rohingya asé, age ID card mari no fare, FCN no fa, hítarare yó iín noiya banai diyóre lastot te yián update yián documentary asé, yián niyalai de. Tóile ere eha iín daze gorí aiyé deriye accurate data faibálla bóli. Yar ageyó joint SS verification goijjé de ere Bangladecót asé de Rohingya refugee camp kessút mazé kessú document edde smart card, ID card ókkol bair gorí neelaiyóre dil de asé. Yar baade kessú zaga ókkolot document verification card, ID card ókkol dedde ere becissá maincé no lode yiánot mazé hodún maincóre dóñk der bóli hoi Arkan Times ot hóbor zanail diyó asé. Zetará niki card loiyé, ítara ki hálotore saiyóre card loiyé de, ar ziíne de asé card ókkol nolor, document habos ókkol nolor, ítara kiyólla nolodde. E hálottanore añárar murubbi Kucou sáb fura Rohingyaye buzí fare fán, onor zana mozin. Hál loiyé de adde no lode. Yiánore hoitó gile, loiyé de ítara kiyóre bábi loiyé hoitó gile, yiánore sarme base gorí, ziyán FCN card hoiyóre, family counting number card accíl, oloidda card yiánore base gorí eriyar data ókkol goijjé, ration fottor, uán ogaira, yiánor uore base gorí diyé. Te ehón híin beggín loi féler. Loi féli honnánor uore goríbo hoitó gile, ziyán ID card ekkán diyé uá, yiánor mazé híin beggín leká asé de etolla, yiánore base goríyore daze gorí zaibo. Tóile yiánore bábi sinti sai, yián no loile hono añára háite loite duk faiyum né, añára ration fottor loi hono ekkán muckil aibo ni, yián ó UNHCR e saf sutura sáte hoór, mani ki yiánor uore base goríyore gorí zaiyum de. Kiyá verification goríbar somot mazé ekkán hotá hoór de ki, e añára tuáñrattú loi de, e asé Allah ókkol iín, data ókkol iín, Bormar government loi share gorí faijjum né no faijjum, yián agreement loi. E data loi de yiánore, iínore añára NGO ókkol, agency ókkolore di faijjum né no faijjum, yiánor agreement loi. Fariba en hoitó gile faribo de yiánot leker, no fariba en hoitó gile no faribo de yiánot mazé leker. Toi ar no lodde hítara ki hoódde, añára saidde right iín nái kiyá, héen hoiyóre ítara no loiyóre bordac gorédde. Toi eha duni saitore añárattú hosúri di fari de hálot no, ítara dhorai no lor, ítara no dhoraiyóre no lor, nizor hókore munti rakí. Te etolla hono ek dhaire yó hosúri di faribo de, en hosúri dibar nái. Te albotta beggínore zanoiya ókkolottú buzái donnan zoruri, ze tara koumor leader olla, koumor hók olla munti tíyaiyé, ítarattú iínore clear bábe buzái diyóre, koumore dhangula mari tuáñra endilla goró en hoiyóre cíyai dile no óibo, koumore sáñte loiyóre munti tíyaiyóre ham zetodin no gore koumor hálot thík ói no óibo. Rohingya kiyá no lekór hoódde hotá yiánor mazé ekkán ziyán original fact sheet asé, card tán golai dile mottor ekkán fact sheet neele góror gucítiyar hálot loiyóre. E yiánor mazé ki leikké hoitó gile, e religious or mazé Islam leikké, ethnic or mazé óde óde Rohingya leikké. Montor ID card or uore nái, Rohingyar demand óiye de ki ID card or uore lekó. Tóile yiánor mazé ítara ki juab dedde, Malaysia ziín asé, iín to añára Rohingya no lekí. Age ID card diyé de ziín agor refugee asé, register, iínor mazé yó leká no za. Toi international giya motabek ethnic ar de religious no leké, hon decót yián be leké, hétolla lekí zar. Ar Bangladesh government ó yiánor uore agree no ór. Kiyá hoitó gile, Bormaye Rohingya hoile mottor hotá hoibálla udda bole toiyar no ór. Toi en hoiyóre tara reason dahár. Unacceptable ók ar de no, tara reason dahár de yián. Duni side or Bangladesh government ar de ei UNHCR or reason ore dase, tara hoi dahár de yián ore añí abbar wapes dase share gorí diya. E Rohingya refugee r torfottí hokkán point or uore argument ainné. Ekkán hotá didi, card tánor mazé refugee, Myanmar refugee registration card hoi no leké, ki leikké, forcibly displaced or Myanmar national, héen hoiyóre leikké. Toi híyanor uore refugee kiyá no lekór buli hoiyóre ekkán argument ainné. Dusára nombor, ID card ziyánor mazé, ziyán asé, híyanor mazé Rohingya no leké, Rohingya leká nái. Ethnic ar de religious leká nái, yíanor uore tara argument aniyóre, añára card ibá no loiyum, ibá añáralla buliyóre, añárar faida in mazé no. Héen hoiyóre Rohingyar torfottí dase ei argument ainné. Tóile itarar torfottí juab dite ki der? Añára Bangladesh government loi MOU goijjí de ottór mazé, e forcibly displaced person hoódde yián kiyá leikké yián hoitó gile, Tarár eçé hottú juab didde, añára zeddur fusar gorir, hedduror mazé añáráre ki hondilla buzí der hoitó gile, OIC-r zibá mitin aiccé, mitin baade ziyán ekkán declaration neillé, announcement neillé, yíanor mazé hoyek zagar mazé forcibly displaced Myanmar national en hoi lekké hoddé hotá án baze tará reference hísabe dahá. Toi UNHCR sáde ki refugee lekíballa beci discuss gorí baade Bangladesh government-e accept no gorónor zoriya bóle tará last-ot Bangladesh government-e ziyánor mazé agree óiye, forcibly displaced person hoddé hotá án baze Myanmar national hoddé hotá ánor mazé lekíballa MOU gorá óiye. Toi yían óiye de hítarar torfótti, UNHCR-or torfótti reason dahár. Añárar demand, añára Ruáingalla bóli decótti neillí, Ruáinga faa foré. Arekkán refugee status hoddé hotá án bóle añárattú faa foré. Tóile refugee no lekí displaced person hon, ar ei Ruáinga no lekón. Yíanor mazé hokkán wajá asé, añí buzí faridde mutabek. Age ziín register goijjé de refugee asé, íinore refugee buli hoi zettór lekké Bangladesh government-or asór héddur. Ar híinor uore nai, UNHCR loi direct concern óiye. Toi e mottor mazé zodi refugee hoiyóre zodi dedde óito gile, ei UNHCR-or direct concern ot ói zaiboi, hétolla under control ore Bangladesh government-e rakíballa buliyóre, ei refugee hoddé hotá no lekér buli añí héen mone buzír. Ki displaced Myanmar national hoitó gile concern with UNHCR en hoiyóre lekí dile yó directly yían indirectly, directly dase clear no. Añára saidde, añárar mutabek no. Añárattú íin faite hálla hóbor hoddé zedún UN agency wagaira asé, íin ze decór mazé haz goré, hé decór authority loi understanding zeddur faiyé limit-or bútore, hédduror bútore ham gorá foré. Toi íinolla hotá hoilé hálla hówa foribó hoitó gile, e ze decót así, hé decór authority loi hotá no hoilé mosola íin hól óibo de yían dahá no za. Zóror mousum loiyóre Bangladecót asé de Rohingya refugee camp ókkol zóre tuáne haindá báñgi faní uri lussán óigiyoi de asé. Ze camp gín lussán óigiyoi de asé, camp íinor Rohingya ókkol dukkót foijjé de ítarare NGO agency ókkol Bangladecór hókumot óite ki modot goijjé de asé ar hondilla gorí bondubos gorí der ar ítarar ehónor hálot dukkíta hoddúr foijjonto asé? Ji, Bangladec hoddé zaga yíanor mazé tufan ar de zór beci. Tóile ze zaga gínor mazé refugee re settle goijjé, zaga gín óiye de beci issa balu zaga. Tóile er age gas bon ókkol accíl, gas gusala haçi félonor zoriya zominor uoror soil ziba asé íba lori giyé, lori zonor zoriya yá kiyóre zór dile mottor haindá ókkol bái forer. Toi kessú maincóre ei agency ar de NGO ókkole buzban diyóre oinno zagat lari di féler. Héçe yó hono safe de no, héçe yó endilla zór dile haindá ókkol bái zargói, noiya zaga zin goijjé, hénti faní ye duwai zargói. Albatta, beggín hostóre, dukkóre buk gorá foré. Beggíne duk hostóre face gorá foré. Añí óite beggíne duk hostóre face gorá foré. Toi hítarare modot ki gorér en hoitó gile, kessú bañc gas, terfal wagaira, e rosi, íin dase tarare modot gorér, tara abbar noiya dase rebuild gorí fare fán, tara shelter ókkolore. Ar additional message hísafe eri onor torfóttun fura Rohingyar hañsé onor torfóttun additional hísafe ki zanaibólla one sór? Kessú duk hostóre bordac goríballa yó, zitara hók sai, hítarattú duk hostóre kessú bordac goríballa yó toiyar ówa foribó. Toi eka nizor community eddur toiyar asé né nai, hoddé hotá yíanor uore yó question asé. Bana mukké hoilé no óibo, e muúntu zaiyóre mukké hoilé no óibo, e añára no loiyum, añára eén goijjum. Albatta, eddur loti aittore force estemal goillé yó gorit fare, kiyá, nizor decór gínor uddá bordac no gorér de ottót, oinno decótti añára aiccí de ere, añárare zaga diyé de ere, añárar héddur iyáre dase kusailore ítara bordac goillé na, no goillé añárar uore kessú sókti ailé, yíanor uddá bordac gorí zaiyóre, añárar right zeddur asé eddurolla, añára toiyar tái faillé, añára right ín faiyum de. Noóile bordac gorí no farir de óito gile, ettefakor sáte faibálla hono surot nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar murubbi Rohingya activist Kucou sáb, onor beca beci cúkuriya. Ehón soledde hálotor uore Arkan Times ot time di interview sáte fura Rohingyar hañsé zoruriya óiye de hálotore interview loicó zanaiyé de yíanot. Incállah, muúmikká zaiyóre aró zoruriya intarviu ókkol Arkan Taimsor torfóttun faiba. Sóiya fúnoiya fottí ekzonoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.